Hallo agus fáilte chana na bhain go si BBC Allopa ach Gynneach gynnewnach, seo ac o cynneach na heiche moch. Fianis ŵr gyda yn ffyliach y fias dwlich ysdorynach as y fliona. Bi Ellen an an ach yn y Sina le adys honich y gyn agus ha elefen istrachan y yerloch hana. Tapelata chalom gyptio sgilach na heiche noch ma ha agus fianis ŵr gyda yn ffyliach y fias as dorynach sy fliona. Nisje hoe sin je fachkel in de nuljach agus seo na fachke di ra. Hallo? Hallo? Hallo. Is mis een veilig aan je medorinach hier. Het taal schachet en eentje hakken. Staan wie kijkt, painter mag ik. Staan wie kundig, peas and pasta. En dan is mij ik waarschijnlijk dorinach. Da kom ha nies yn mölich. Cachbe lechte gyddiddw. Y glwt y ddyrst mae ha chwn yma sgiolach ac yn gwyf yn noch agus ha Ellen yma ach na Sina agus chyd eisiau y fideo a sio gyn Ellen, hallo! Ellen. Hallo, hallo, hasjen kjarst. Ha mis sio an an ach na Sina. Is mis heetneach tul naatje sio treine bliane agus reed hollis. Is mis neach meerig. En doel, wie sio. Maar het is bij akkersje in een trein het kulwachijsje agus injurnisch dag torsje weef go. Agus stoche ke biskatje niet skone mag eens in de nek. Dat stukje is studio. Ellen, taagbeland. Dus je gaat schilg meer hacking uit een nog maar ha. Hij is toch een coole show een nuri me wunkie aan een brieskrijtje 8 jeming 11 aan de gearloch. Y reid cholis, fa elefen iawn o'ch chanir yn eist, sienghydd na nech gyn iawn o'ch.